Jerome, ang bigay mo. Sumayo ka, kumembot ka. Kumembot ka, doon ka sa gawiran. Doon ka, oh. Kembot din eh. Kumembot ka kako eh. Kembot, kembot. Dine, di ka na. Kembot, kembot oh. Ubarin mo na nga yung palda. Hindi na. Okay mo to. Ganda mo yung kembot oh. Yung nakapamewang. Sige oh, ayan. Ganda, tumalikod ka rin eh, tumalikod ka. Alam bulsa yan. Oh, talikod oh, tas kembot. Oh. Dali, ay. Ayoko na. Sumayo ka. Sayaw. Oh, yung puwet. Dine, Ashley. Ay, ka diye. Dito ka nga. Oh, liga. Ere, may electric fan. Oh, liga. Magsayaw ka muna, yung kumikembot yung puwet. Yung puwet yung kumikembot, baka bumagsak yung cellphone. Ano ba yung hawak? Pwede ako nahawak. Bait ka rin. Tanggalin mo yung tsinelas mo na yan, oh. Ayan, kikembot na, oh. Tanggalin mo yan, oh. O, tapos, oh, dalawang bewang. Dali, ay. Dali, oh, kembot, oh. Kembot anak, oh, dali, oh, baby, oh. Bait yan, eh, kembot yan, oh. Kembot anak, ganda mo. Hawa kami, bewang. Ayan, oh. Oh, dali, oh. Ayun, oh, yung puwet, oh. Oh, ayan, oh. Eric kasing Jerome, no. Ayan, no. Yan ang iisipin mo, ano. Isipin mo lagi yan. Sumayo ka na, yung hawak yung bewang. Oh. Dira mo munang kalagdain, ah. Yung bewang anak, yung bewang, oh. Yung hawak yung bewang. Ay. Ayoko na. Yung bewang. Yung bewang anak, yung bewang. Ayan, oh, may kembot, oh. Dili ka umarap, anak, oh. Bebe, dito ka umarap, oh. Dito ka umarap. Dito ka tayo harap, Pepe. Oh, ayan, oh. Hindi mo malambot po. Ashley, oh, dili ka umarap, oh. Magkalabog. Dali mo na dyan. Dali lang, bubuhay din yan. Hindi ko ubarin na. Dalian mo. Huwag mo na nga yan. Dalian. O, sige sa'yo na. Ganda mo. Nakapamewang. Ay. Hindi nakapamewang. Nakapamewang daw. Nakapamewang. Kumikembot. Pamewang. Okay. I-replay naman. Oh, ayan.
Dali. Dili ka umarap kay kuya, oh. Sli! May kembot-jumpot, kembot-jumpot. Ayun pa kayo tayo basahan. Baka mapilay, baka mapilay. Tama na nga.